Di sebuah jalan panjang yang diterangi cahaya keemasan dari lampu-lampu jalan, sebuah Bentley berwarna putih mutiara berhenti perlahan di hadapan gerbang besi hitam yang terbuka otomatis. Di seberang pagar itu, sebuah villa 3 tingkat berdiri megah di atas bukit-bukit Tungku, kawasan yang hanya didiami oleh kalangan elit dan bangsawan Kuala Lumpur. Dari kejauhan, suara air mancur berpadu dengan alunan lembut piano klasik yang mengalun dari ruang tamu. Itulah kediaman Jana Nik, pelakon, penyanyi dan usahawan yang kini, pada usia 30 tahun, hidup dalam lingkaran kemewahan yang sukar dibayangkan oleh ramai. Malam itu, Jana melangkah keluar dari kereta. Gaun hitam satin menutupi tubuhnya yang ramping, dan sepasang anting-anting berlian berkilau di bawah sinar lampu. Seorang pemandu pribadi membuka pintu untuknya, sementara 2 pembantu rumah menunggu di tepi pintu masuk membawa beg tangan mewah, Chanel, Hermes, Louis Vuitton, seolah-olah semuanya hanyalah sebahagian daripada rutin harian. Dalam villa itu, setiap inci ruang memancarkan rasa elegan dan kuasa. Dindingnya dilapisi marmer Itali. Langit-langit tinggi dihiasi chandelier kristal yang didatangkan khas dari Paris. Dan lukisan modern tergantung di dinding, hasil karya pelukis terkenal Malaysia yang kini menjadi koleksi pribadinya. Di ruang tamu, sofa kulit warna champagne dari Milan tersusun rapi di depan skrin LED 110 inci, sementara di sisi lain, sebuah piano Steinway berdiri. Bukan sekadar hiasan, tetapi tempat di mana Jana kadangkala menulis lagu tentang kesepian yang tak pernah dia bicarakan di depan khalayak. Setiap pagi, sebelum sinar matahari menyentuh kaca jendela, aroma kopi hitam Arabica memenuhi ruang dapur yang luas. Chef pribadi dari Prancis menyiapkan sarapan, sementara Jana menelusuri jadwalnya di tablet emas 24 karat. Jadwal yang penuh dengan mesyuarat jenama fashion, rakaman iklan, dan sesi promosi produk. Pada usianya yang ke-30, Jana bukan sekadar seorang selebriti. Dia adalah jenama hidup yang mewakili kesempurnaan, kemewahan, dan impian setiap gadis muda di Malaysia. Di luar sana, dunia melihatnya sebagai simbol kejayaan modern. Seorang wanita yang mampu berdiri di puncak industri hiburan, memiliki empayar kecantikan sendiri, dan melangkah di karpet merah di Cannes. Namun di sebalik semua itu, dalam setiap langkahnya yang tampak pasti, terdapat sesuatu yang lebih dalam, kerinduan akan ketenangan yang tak terbeli. Seolah-olah, di balik kacamata hitamnya yang berkilau, ada sepasang mata yang menyimpan rahasia panjang tentang harga sebenar dari sebuah kesempurnaan. Malam demi malam, selepas pesta dan sorotan kamera padam, Jana akan berjalan di sepanjang balkoni tingkat atas, memandang Kuala Lumpur dari kejauhan. Kilauan lampu kota itu memantul di matanya, seperti pantulan dari kehidupan glamour yang telah dia cipta. Indah, tetapi juga sunyi. Kadangkala, dia bertanya pada dirinya, adakah ini kebahagiaan yang aku cari? Namun keesokan harinya, dunia hanya melihat yang tampak di permukaan, gaun berjenama, kereta mewah, perjalanan pribadi ke Paris dan Dubai, dan senyuman yang seolah-olah tidak pernah pudar. Di Instagram, jutaan pengikutnya menatap setiap gambar yang dia muat naik. Sarapan di Santorini, berjalan di tepi pantai Maldives, menghadiri majelis gala di Ritz-Carlton. Semua tampak sempurna, semua tampak bahagia. Tetapi di balik setiap posting itu, ada kekosongan yang diam-diam menanti sesuatu yang tidak pernah muncul di skrin. Keheningan selepas tawa, keletihan selepas tepukan, dan keinginan untuk dicintai bukan kerana populariti, tetapi kerana dirinya yang sebenar. Kini, pada usia 30 tahun, Jana Nik berada di puncak dunia. Hidupnya adalah kilauan. Setiap gerak-gerinya menjadi tajuk berita, setiap senyuman menjadi inspirasi, setiap langkahnya dihitung oleh media. Tetapi, di sebalik pintu kaca villa itu, di balik dinding marmer dan perhiasan mewah, tersimpan satu persoalan yang tidak pernah dia jawab. Adakah kehidupan sempurna ini benar-benar membahagiakan,
Atau ia sekadar topeng berkilau yang menutup sunyi di hati seorang wanita. Asal dari kemiskinan, menuju kegemilangan sebelum cahaya kamera dan sorotan pentas menerangi wajahnya, Jana Nik hanyalah seorang gadis kampung dari Sungai Petani, Kedah. Seorang anak perempuan yang membesar di rumah kayu kecil yang catnya mulai pudar, dengan atap zinc yang berderai setiap kali hujan lebat turun. Ibunya menjahit baju untuk jiran-jiran, sementara ayahnya bekerja siang malam untuk menyara keluarga. Di ruang tamu sempit yang hanya diterangi lampu minyak tanah, Jana sering berdiri di depan cermin kecil, menyanyikan lagu-lagu lama dari Siti Nurhaliza dan Ella, membayangkan dirinya suatu hari akan berdiri di atas pentas besar. Dari kecil, dia sudah tahu bahwa hidupnya tidak akan mudah. Setiap sen yang dikumpul hasil jualan kue di sekolah disimpannya untuk membeli mikrofon mainan. Bukan karena ingin bermain, tetapi karena impian untuk menjadi seseorang. Ketika rakan-rakannya bermain di padang, dia duduk di tepi tingkap, menulis lirik di buku nota lusuh, sambil berjanji pada diri sendiri. Suatu hari nanti, semua ini akan berubah. Pada usia remaja, Jana mula berani menghadiri uji bakat kecil-kecilan di Alor Setar. Namun, setiap kali dia menjejakkan kaki ke pentas, suara kecil dalam dirinya berbisik, "Aku belum cukup baik." Dia pernah gagal berkali-kali. Suara dikritik, wajah dianggap tidak cukup menarik, gaya lakonan dipandang remeh. Ada masa dia pulang ke rumah dengan air mata, memeluk ibunya sambil berkata, "Mungkin dunia hiburan bukan untuk Jana." Tetapi ibunya hanya tersenyum lembut dan menjawab, "Kalau ini yang Jana nak, jangan berhenti. Tuhan dengar doa orang yang sabar." Bertahun-tahun kemudian, di Kuala Lumpur yang asing dan penuh cabaran, Jana bekerja sambilan sebagai pelayan kafe, sambil menghadiri kelas lakonan. Dia tidur di bilik sewa kecil yang hanya muat untuk satu katil dan sebuah kipas berdengung. Namun di sanalah, dalam kesunyian malam, dia menghafal skrip, berlatih ekspresi di depan cermin, dan berbisik kepada dirinya sendiri, "Ini harga yang aku bayar untuk masa depan." Perlahan-lahan, pintu takdir mula terbuka. Peluang pertama datang melalui drama bersiri kecil di stesen TV tempatan. Walaupun hanya memegang watak sampingan, wajahnya mula menarik perhatian penonton kerana tenaga dan ketulusan yang terpancar dari setiap dialog. Dari situ, langkah demi langkah, dia mula dikenali. Pertama di layar kecil, kemudian di layar perak. Namun, bukan tanpa halangan. Dunia hiburan tidak semanis yang dia bayangkan. Ada gosip, fitnah, persaingan sengit, dan malam-malam panjang di lokasi penggambaran yang membuatkan tubuhnya lemah. Tapi setiap kali rasa ingin menyerah datang, dia akan mengingat masa kecilnya. Waktu dia berdiri di depan cermin, sambil menggenggam mikrofon plastik. "Aku sudah datang sejauh ini," katanya pada diri sendiri. "Aku tidak boleh berhenti sekarang." Titik perubahan besar datang ketika dia membintangi drama yang menjadi fenomena di seluruh Malaysia. Dalam sekelip mata, Jana Nik bukan lagi nama kecil. Dia menjadi ikon generasi muda. Wajahnya menghiasi papan iklan. Suaranya memenuhi gelombang radio dan setiap penampilannya ditunggu-tunggu. Dari situ, dia mula mengukir empayar sendiri, jenama fashion, produk kecantikan, dan label musik. Tetapi Jana tidak pernah melupakan asal-usulnya. Setiap kali pulang ke Kedah, dia masih menjejakkan kaki ke rumah kayu lama itu, memeluk ibunya dengan penuh kasih dan berkata, "Kalau bukan kerana emak, tak mungkin Jana berdiri di sini hari ini." Dari seorang gadis kecil yang menjual kuih di sekolah, kini dia memiliki segalanya, kemewahan, kekayaan, dan kemasyhuran. Namun dalam setiap langkah kemenangannya, Jana tahu satu hal pasti. Kemuliaan bukan hadiah, tetapi hasil dari luka, air mata, dan keberanian untuk terus berdiri ketika semua orang menganggap kau akan jatuh. Puncak,
kemewahan dan flagship. Kini, pada usia 30 tahun, nama Jana Nik bukan sekadar sinonim dengan populariti. Ia telah menjadi simbol kemewahan, kekuatan dan impian setiap wanita muda di Malaysia. Di tengah-tengah kehidupan yang berputar laju antara pentas glamour dan realiti sunyi, dia berdiri megah. Seorang bintang yang sinarnya menerangi seluruh industri hiburan, namun kadangkala membakar dirinya sendiri dalam keheningan yang tidak terlihat. Setiap pagi, pemandangan dari balkoni villa miliknya di Bukit Tunku bagaikan lukisan hidup. Di bawah sana, kolam renang Infinity memantulkan langit biru, manakala pohon palma bergoyang lembut diterpa angin pagi. Villa 3 tingkat itu lengkap dengan lift kaca, gimnasium pribadi, teater mini, dan bilik pakaian sebesar apartemen adalah hasil titik peluh bertahun-tahun yang kini menjadi lambang kejayaan mutlak. Setiap sudutnya menggambarkan cita rasa tinggi, dari permaidani sutra dari Turki hingga koleksi seni modern yang dibeli di lelongan London. Namun villa itu hanyalah satu daripada banyak simbol kemewahan yang mengelilinginya. Di marina eksklusif Langkawi, sebuah kapal layar mewah bernama Luna J menunggu setiap kali dia mahu melarikan diri dari kesibukan kota. Di atas dek, terdapat ruang makan marmar, jacuzzi, dan kabin pribadi dengan tingkap panorama yang memandang ke Laut Andaman. Di sanalah, Jana kadang-kadang menghabiskan malam sendirian, hanya ditemani bunyi ombak dan bintang-bintang yang menatapnya dari kejauhan. Dunianya kini dikelilingi oleh jenama mewah dan nama besar, Dior, Chanel, Balmain, dan Cartier. Dalam almari khas di tingkat 2, barisan beg tangan tersusun mengikut warna dan musim. Ada yang belum pernah dipakai. Di meja solek berhias lampu neon, puluhan botol minyak wangi berbaris seperti barisan rahasia. Setiap haruman mewakili satu kenangan, satu bab dalam hidupnya yang tak pernah terungkap kepada sesiapa. Setiap kali muncul di kalaya, Jana seperti menjelma menjadi dewi moden. Di karpet merah Festival Film Malaysia, sorotan kamera berkelip tanpa henti, memanggil namanya dengan jeritan penuh kagum. Gaunnya, rekaan khas dari pereka Prancis, berkilau di bawah cahaya lampu seperti lautan berlian. Wartawan berebut untuk menemu ramah. Peminat menjerit namanya dari kejauhan, dan setiap langkahnya menjadi berita utama keesokan hari. Dunia seakan berputar di sekelilingnya. Jana Nik, wanita emas industri hiburan Malaysia. Namun di balik semua itu, ada keheningan yang sukar dijelaskan. Di bilik hotel 5 bintang selepas acara, ketika semua kamera sudah padam dan bunyi tepukan hilang, Jana sering duduk di tepi katil, menatap cermin besar di hadapan. Wajahnya yang sempurna di bawah cahaya lembut itu terasa asing. "Adakah ini benar-benar aku?" bisiknya perlahan. Dia ingat malam-malam pesta mewah bersama kalangan elit kota. Gelas kristal berdenting, tawa bergema, musik mengalun di bawah lampu neon. Semua orang tampak bahagia, tapi di antara mereka, dia kadang terasa seperti penonton dalam hidup sendiri. Senyumannya terpamer, langkahnya teratur, suaranya lembut, tapi jauh di dalam hati, ada kekosongan yang semakin besar setiap kali tirai pentas ditutup. Di antara tepukan gemuruh, dia tersenyum. Tetapi di matanya, seakan tiada lagi cahaya yang benar. Itulah ironi hidup di puncak. Semakin tinggi dia mendaki, semakin sedikit orang yang benar-benar dapat mendekatinya. Dunia melihatnya sebagai lambang kesempurnaan. Namun, hanya Jana tahu betapa sepinya berada di atas sana. Di antara kemewahan, sorotan lampu, dan kegemilangan yang perlahan-lahan berubah menjadi bayangan panjang kesunyian. Setiap kali kamera berhenti merakam, Jana tahu di balik kilauan berlian dan kain sutra masih ada hati seorang gadis dari Sungai Petani yang hanya ingin disayangi, bukan dikagumi. Di dalam lampu, sudut gelap apabila malam turun dan angin dari bukit bertiup perlahan
menembusi jendela kaca yang tinggi. Villa megah itu menjadi terlalu sunyi untuk seorang wanita seperti Jana Nick. Setiap langkah kakinya di koridor marmar bergema lembut, memantul ke dinding seolah-olah dunia sedang mengingatkannya bahwa kemewahan kadang hanyalah teman paling sepi. Ketika malam turun, villa itu terlalu luas, sehingga langkahnya sendiri menjadi gema dingin yang menikam sunyi di dalam hati. Di ruang tamu, di bawah cahaya lampu gantung kristal, Jana sering duduk sendirian sambil menatap gelas wain yang tidak disentuh. Suara tawa dari pesta glamor masih bergema di ingatannya, tapi kini hanya kesunyian menemani. Televisyen menyala tanpa suara, hanya gambar wajahnya sendiri muncul dalam iklan minyak wangi di layar, cantik, mempesona, tetapi jauh dari kenyataan. Dia pernah berkata kepada seorang teman lama dari Kedah, "Kadang aku rasa semua ini bukan milikku. Aku cuma pelakon dalam kisah orang lain." Temannya, yang kini sudah berkeluarga sederhana di kampung, hanya membalas dengan senyuman pahit. Dalam matanya, Jana masih gadis yang dulu sering berlari di tepi sawah sambil menyanyi lagu-lagu lama. Tetapi dunia telah mengubahnya. Bukan sepenuhnya, tetapi cukup untuk membuatnya tidak lagi mengenali dirinya sendiri. Di balik layar kaca dan sorotan lampu, tekanan untuk terus sempurna tidak pernah berhenti. Setiap pakaian, setiap senyuman, setiap status di media sosial harus dikawal rapi. Satu kesilapan kecil saja, satu kata yang disalah tafsir, satu gambar yang salah waktu, boleh menjadi tajuk utama esok pagi. Pernah suatu masa, skandal cinta palsu yang direka oleh media hampir menghancurkan reputasinya. Dia tidak keluar rumah selama seminggu. Hanya duduk di sudut bilik, menatap telepon yang dipenuhi komen kebencian. Dalam diam, Jana belajar bahwa harga kemasyhuran adalah kehilangan privasi, kehilangan diri, dan kadang-kadang kehilangan kepercayaan kepada cinta. Setiap hubungan yang dia cuba bina selalu berakhir dengan keraguan. Lelaki datang dengan senyuman, tetapi pergi dengan alasan. Ada yang hanya mahu menumpang namanya, ada yang takut pada bayangan kejayaannya sendiri. Di mata dunia, dia wanita yang punya segalanya, tetapi di hatinya, dia hanya ingin seseorang yang melihat dirinya tanpa filter, tanpa kamera, tanpa harapan palsu. Kadang, ketika hujan turun deras di luar, Jana akan berjalan ke bilik musiknya. Di sana, sebuah piano hitam berdiri diam, penuh habuk. Dia membuka penutupnya perlahan, menekan beberapa not, dan suara lembut itu mengalun di ruang besar yang kosong. Lagu itu bukan untuk siapa-siapa. Ia hanya monolog seorang wanita yang ingin kembali menjadi gadis kampung, yang dulu bernyanyi dengan hati, bukan untuk dunia. Suatu malam, ketika sahabat lamanya, seorang juru solek yang pernah menemaninya di awal karier, datang berkunjung, dia berkata dengan suara rendah, "Jana, kau masih orang yang sama, tapi dunia buat kau lupa bagaimana rasanya jadi diri sendiri." Jana hanya tersenyum. Senyuman yang sama seperti di karpet merah, tapi matanya berkaca. Di luar jendela, hujan terus jatuh, menutup semua bunyi, kecuali degupan hatinya sendiri. Dalam kehidupan yang penuh kilauan ini, kesepian menjadi bayang-bayang yang selalu mengikut di belakangnya. Dunia mungkin melihatnya sebagai ratu pentas, tapi di dalam jiwanya, dia masih gadis kecil yang menatap cermin retak, bertanya, "Adakah aku benar-benar bahagia?" Dan di malam-malam seperti itu, hanya gema langkah kakinya yang menjawab, sayup, dingin, dan hampa. Detik realisasi, kebenaran aura. Suatu malam yang dingin di Kuala Lumpur, langit mendung menggantung berat di atas villa mewah Bukit Tunku. Lampu-lampu kota berkelip jauh di bawah, tapi di ruang tamu yang luas, hanya satu lilin kecil menyala di atas meja kaca. Jana duduk diam, berselimut dengan gaun sutra putih, rambutnya terurai,
wajahnya tanpa solekan. Untuk pertama kalinya, dia melihat dirinya sendiri tanpa segala topeng glamour. Di sekelilingnya, potret kejayaan tergantung di dinding. Anugerah, trofi, foto-foto dari karpet merah, sampul majalah bertuliskan Jana Nick, wanita paling berpengaruh di Malaysia. Semua itu tampak indah, tetapi malam ini semuanya terasa jauh, seolah-olah milik orang lain. Dia menatap pantulan wajahnya di kaca jendela. Mata itu letih, senyum itu kosong. Aku ada semuanya, kecuali ketenangan. Bisikannya begitu perlahan, namun menggema di ruang sepi yang terlalu besar untuk satu jiwa. Beberapa bulan terakhir, Jana jarang tidur nyenyak. Tubuhnya mulai lemah, dokter menasihatkan dia berehat. Tapi dunia hiburan tidak menunggu sesiapa. Di balik panggung, dia menelan ubat penahan sakit sambil tersenyum untuk kamera. Tidak ada siapa tahu bahwa setiap kali tirai pentas jatuh, dia terpaksa berpaut pada dinding supaya tidak rebah. Dan ketika berita kematian bapanya sampai, di tengah sesi rakaman rancangan televisyen, dunia yang berputar laju di sekelilingnya seakan terhenti. Dia menatap kosong ke arah kamera yang terus merakam. Dalam hatinya hanya ada satu suara. Untuk apa semua ini? Jika orang yang aku cintai tiada lagi untuk melihatnya. Hari-hari berikutnya, Jana menolak undangan pesta, menutup media sosial, dan berhenti menjawab panggilan dari media. Dunia luar bertanya, di mana Jana Nick? Tapi dalam kesunyian bilik tidurnya, dia hanya ingin diam. Setiap kali memejam mata, dia teringat masa kecilnya. Rumah kayu sederhana, suara ibunya memanggil dari dapur, dan tawa ayahnya yang kini hanya tinggal gema dalam kenangan. Suatu malam, ketika hujan turun, dia melangkah keluar ke halaman villa. Hujan membasahi rambut dan wajahnya, tapi dia tidak peduli. Dia mendongak ke langit, membiarkan air mata bercampur dengan titisan hujan. Di sekelilingnya, dunia senyap. Tidak ada sorotan kamera, tidak ada tepukan, tidak ada glamor, hanya dirinya dan kejujuran yang terlambat dia temui. Segala kemewahan, segala nama besar, semua ini tidak pernah mengisi ruang kosong dalam hati aku, katanya perlahan, seolah-olah bercakap dengan dirinya yang dulu. Aku ada semuanya, kecuali ketenangan. Dan pada saat itu, Jana menyadari sesuatu yang tidak pernah dia fahami sebelum ini. Bahwa cahaya yang paling terang pun akhirnya akan padam. Dan yang tinggal hanyalah bayangan yang kita cipta sendiri. Dalam keheningan itu, dia menutup mata, membiarkan angin malam meniup lembut rambutnya. Untuk pertama kali dalam hidup, dia tidak takut kehilangan sinar. Karena akhirnya, dia telah menemui kebenaran di balik cahaya. Malam itu, hujan telah berhenti. Langit Kuala Lumpur masih kelabu. Dan angin membawa sisa dingin yang menyusup perlahan ke setiap sudut villa mewah itu. Di dalam kamar yang luas, lampu gantung kristal berayun perlahan, memantulkan cahaya lembut ke dinding marmer yang berkilau. Segala-galanya tampak sempurna, terlalu sempurna, seolah-olah dunia di luar tidak pernah wujud. Di penjuru bilik, sehelai gaun kutur berwarna emas lembut tergantung diam dalam almari kaca. Gaun itu, yang pernah mencuri pandangan dunia di karpet merah Cannes, kini terkulai sunyi di balik cermin. Tak ada sorotan kamera, tak ada tepukan, hanya keheningan yang menelan segala sisa glamor. Di atas meja kaca, segala sisa malam masih tertinggal. Segelas wain merah separuh penuh. Sebuah buku nota terbuka dengan tulisan tangan yang berhenti di tengah ayat, dan telepon pintar yang berkelip sekejap lalu padam. Dari luar jendela besar, bunyi enjin jet pribadi yang terbang melewati langit malam terdengar sayup, seperti gema masa lalu yang tak sempat diucapkan selamat tinggal. Jana berdiri di hadapan cermin, memandang bayangannya sendiri. Wajah yang pernah diidamkan jutaan orang, kini hanya milik seorang wanita
yang sedang mencari makna di antara kemewahan dan kesunyian. Dia mengusap bibirnya perlahan, seolah-olah ingin menghapuskan senyuman yang terlalu lama dipinjam untuk khalayak. Di luar, lampu-lampu kota berkelip seperti bintang buatan. Setiap cahaya adalah kenangan, pesta, anugerah, cinta yang hilang, janji yang tidak ditepati. Semua bergabung menjadi satu bayang panjang yang mengikuti langkahnya, tak pernah benar-benar pergi. Dia melangkah ke arah tingkap, menatap malam yang terbentang. Dari sini, dunia tampak kecil, sunyi, dan jauh. Di kejauhan, bunyi petir yang samar menggema, diikuti oleh desiran angin yang menyeret tirai perlahan. Dalam keheningan itu, dia berbisik, bukan untuk dunia, bukan untuk sesiapa, hanya untuk dirinya sendiri. Mungkin, kemewahan hanyalah cara manusia menutup kekosongan di dalam hati. Lalu dia memejamkan mata. Tiada kesimpulan, tiada akhir yang pasti. Hanya gaun mahal yang tergantung diam, gelas wain yang tidak sempat dihabiskan, dan suara pesawat yang menjauh di langit gelap, meninggalkan di udara dengung panjang, sisa dari sebuah kehidupan yang begitu indah, namun terlalu sunyi untuk disebut bahagia.